Buramatari w'iyi ntara ya Bujumbura, mbere weho mbe ndagukebura ku kantu gatoya. Iyi ntara yagiye hamwe ari intara yari Cibitoki, Bubanza, Bujumbura Rurale na Mairie, intara zine. Aha rero ndakubwire, muri iki gisagara ca Bujumbura abantu babeshejweho n'ubwenge. None nimumbarire, umuntu atagira akazi abayeho gute? Aha mubaho ku bwenge. Ni ukuvuga Buramatari mushasha aravye nabi, murashobora kumuzirikira muri iki gisagara, akibagira Cibitoki, akibagira Bubanza, akaguma aboheye aha mu gisagara. Mbe ndabikumvise hakiri kare. Aha urashobora kuza ubona abandi bazohirondera Buramatari bakamubura, umenye yuko uzobohereze guhuba. Buramatari w'ubu ibiro biri ubishyira mu modoka kugira ngo ugume uri mu makomine. Aya makomine 11, amakomine 11, urumva ko ibyo ari byose mu ndwi 2 urumva ko ata komine n'imwe uba utarajamo. Ni uvuga cuharura uti mu kwezi ikomine n'imiburiburi nzoyigendera kabiri mu kwezi, kugira ngo hariya mu makomine bamenyere ubutegetsi bw'igihugu bushasha, kuko n'amakomine begeranije amakomine menshi bayashyira hamwe kugira nabo bagire imigambi. Mu gihe rero bataramenyera neza, Buramatari bagendere, mugume muja inama gushika aho babona neza iyo bariko baraja. Na jewe aha naramaze kwiha intumbero, amakomine 42 mu Burundi yose ntegereza kuyagendera muri iyi minsi nyene nihaye naja amezi 2. Television Tanganyika. Television Tanganyika.